Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo soy Lenin Obregón y en esta ocasión vamos a desarrollar otro video continuando, ¿verdad? La primera explicación que dimos de las VLAN en el video anterior. Ahí les voy a dejar el enlace. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? ¿Qué es lo que vamos a ver? Bueno, sencillo, cómo conectar, ¿verdad? VLANs en dos equipos, switches, dentro de una red LAN. Bueno, esta es la topología anterior. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Sencillo, vamos a agregar otro switch acá, ¿verdad? Otro switch de estos 2960 que está aquí, ¿verdad? Y entonces, pues, lo que vamos a hacer nosotros es vincular un switch con otro switch. ¿Y cómo se hace eso? Bueno, las buenas prácticas dicen que es con un cable cruzado. Este es el cable cruzado. Conectamos acá de la Giga Ethernet 01 a la Giga Ethernet 01. Homónimo para que no haya problema, ¿ok? Homónimo para que no haya problema. Bien, entonces vean, ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? Bueno, sencillo. Vamos a crear las VLAN que están aquí, que es la VLAN docente y estudiante, y vamos a agregar más equipos. Es decir, cuando digo equipos, más computadoras. Entonces vamos a agregar, ¿verdad? Una computadora aquí, que esta va a ser la PC, la PCE. Vamos a agregar otra computadora acá, que va a ser la PC, la PCF, ¿verdad? Y entonces vamos a ponerle acá a la PCE, le vamos a decir de que va a tener, ¿verdad? Va a tener, ¿verdad? Digamos, o va a pertenecer, no va a tener, va a pertenecer a la VLAN de docente. Bueno, acá tengo que eliminar esto porque no sé acá. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Bueno, entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer acá? Vamos a poner como símbolo, ¿verdad? Bien. Esto va a ser, ¿verdad? Siempre que, digamos, de la VLAN 2, que es de docente, y esta que está acá, que es la VLAN de estudiante. Aquí a seleccionar, creo que era el color. Bueno, esa es la idea, ¿verdad? Entonces, ¿qué vamos a hacer acá? Bueno, sencillo, vamos a conectar aquí, ¿verdad? De la PHY Ethernet 01 a la interfase de Ethernet de la PHY Ethernet del equipo. Y acá vamos a conectar de la PHY Ethernet 2 a la PHY Ethernet del equipo que está aquí. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Bueno, sencillo. Lo que es VLAN docente está en el segmento 0. Lo que es VLAN estudiante está en el segmento 1. Entonces aquí, pues, ¿verdad? Digamos, yo tengo configurado el IP aquí en esta computadora, el 192.168.0.2, y aquí tengo configurado el IP 192.168.0.3. a le vamos a dar el 192.168.0.4. entonces, ¿qué es lo que hacemos nosotros? 192.168.0.4. ponemos aquí, ¿verdad? La máscara que viene por defecto, que es 255.255.0 según el prefijo de red, que es pleca24. Y aquí asumo que tengo la 1.2 para la C, la PCC, y la 1.3 para la PCD. Entonces, para la PCF vamos a agregar la 1.4. Y viene la parte interesante. De suite a suite yo tengo que interconectar las VLAN, pero antes de eso
¿verdad? Entramos aquí en modo configura terminal y voy a crear la VLAN que se llama VLAN 2 y le voy a dar un nombre, y esa VLAN se llama docentes, ¿verdad? Vamos a crear la VLAN 3, ¿ves? Y esa VLAN se va a llamar estudiantes. Una vez que ya lo tenemos hecho, entonces nosotros vamos a vincular el puerto que está acá, que es el 02 y el 01 a cada VLAN. Digamos, lo que es naranja es para VLAN estudiante, ¿verdad? Perdón, para VLAN docente, y lo que es verde es para VLAN estudiante. Entonces decimos interfase, ¿verdad? Fa Ethernet 02. Vamos a darle un shutdown para ver si se nos apaga aquí, correcto. Entonces aquí les muestro que se nos apagó, ¿verdad? Le vamos a decir un shutdown para levantarlo. Y entonces decimos switch port mode access, switch port access VLAN, en este caso 2. Ahora le damos exit y le vamos a decir interface Fa Ethernet 01, que es esta que está aquí, y decimos switch port mode access, switch port access, switch port access VLAN 3. Queremos comprobar que es esa la interfase, le damos shutdown, y no shutdown para levantarla, sencillo, no pasa nada. Ahora decimos aquí do drive, bien, listo. Ahora que ya tenemos configurado para que las VLAN se puedan interconectar en ambos switches, yo tengo que configurar la interfase Giga Ethernet 01 que les había dicho como troncal y dejar pasar las VLAN. Configura terminal, ¿verdad? Interfase, le decimos aquí Giga Ethernet 01 y decimos switch port mode tron, switch port tron allow VLAN, y dejamos pasar las VLAN 1, 2 y 3. ¿Por qué la VLAN 1, 2 y 3? Porque la VLAN 1 viene por defecto. Si ustedes le quieren pasar, la pasan. Si no le quieren pasar, no pasa nada. A mí me gusta pasar la VLAN 1, independientemente de que no tenga un segmento para la VLAN 1, pero es por donde se hace la parte de lo que son las BPDU y un sinnúmero de cosas ahí, ¿verdad? Bien, entonces le decimos aquí do drive. Una vez que ya lo tenemos, cerramos y nos vamos aquí a la Giga Ethernet 01 del segundo switch, ¿verdad? Interface, ¿verdad? Giga Ethernet 01, switch port mode tron, switch port tron, allow VLAN 1, la 2 y la 3. Listo, dura ahí. Ahora, ¿qué es lo que vamos a hacer? Bueno, sencillo, vamos a probar interconexión entre los diferentes equipos que están dentro de la misma VLAN. De aquí para acá, de aquí para acá, de aquí para acá y de aquí para acá. ¿Ves? Ahí tenemos, comprobando de que estamos haciendo el pin. Ok, eso sería todo. En el próximo video les voy a enseñar a hacer la parte de enrutamiento inter-VLAN para que se puedan ver los equipos que están de aquí hasta acá, es decir, que haya interconexión en las diferentes VLAN, porque ahorita no se puede, ¿verdad? Bye.